Dalam beberapa namin na terutama acara mahasiswa profesor Dr. Saripio ni Pandita Franz Jagardo Natanay Sigaliki o Pandita Kristin Juliana Bursiha alay masuk na kasi naman di posisi Dr. Marita kaluhugan kajak rumah apa bohong na siya bukan sejauh ini. Dohot ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot ni Todi Perbadian. Amin mantua mahalak akan na daulat manpangalah. Akan na manpangalah hohon patik ni Jehovah. Bunga di tona hoko akaparetam siladu dan silutu. Au ni sai man sigobot akadalaku mangaradoti akakaturan. Ai mandot moyake maau di hosian hati goran ni roha. Mono hukuruhon aka uhum ni hati goramu. Matanian alili bata amanami na ibalua kijang odo na mangaku kon pardongan Saripio bida odo dengan namion Pandita Franz Jagardo Natanay Sigalinging sarjana teologi Dohot Pandita Kristin Juliana Bursiahan sarjana teologi Namat sakap na Marbagas
jalan naroro nasida mangido pasu-pasu. Atong saya tata mana sida di bagasan nasi di roham. Pasu-pasu jalan ramoti mana sida marhide-hide pakka holumi. Rajai mana sida marhide-hide tod di Borbalia. Asama muka jalan marujung di bagasan dame pardongan sari peon nasida. Angihom matanyang namyong. Alanya sida holong di roham. Amin. Kudul bayi. Tapuji Tuhan tamahiti Korina Deborah HKBP Kemenangan Yududian non Kor Ama Efrata.
Asiniro kama inamulo dame na siya Tuhan diratakan Lord siya anak na Tuhan Yesus Kristus tumakai. Amin. Atani debatali kita terlumuri di Batita France Lord Batita Kristi di Masian Kolose Biditur ayat 10 Gugun mahatani Kristus maringan di tengah-tengah mardongan sakok habis tara makamu marsiadan jalan masih paingoto maride aka ede pesawat ede puji-pujian dohot ede karton dia ede kamu mari-mari di bagasan roh kamu marofa amal diate Urian dikata nama maklas miroha polong dada holan hata tarino tahu di yang itu Batita Kristi Lord Batita France utama nasida sianis di hakabipi Rona sidang
jala kau tang masado makobasi di kantor distrik di makobasi na di kantor distrik di mulut pendeta Kristen ini pendeta Frans magang mo hati-hati na dua jala mo do horon hira di kantor distrik do perjumpangan di halawan nah penang jumpang di kampus dukosai manunut nema nasida ujian dalam orang kalau pendeta mah nasima nasida padulu pikir padulu apa jalan di sima nasida padulu kolong kalau tidak salah dengar di seminarium Sipokolong iya itu zono ketemu dua makanya di pagi doang masuk usah situng ikut paling bagian dua dia sadari om ala wisuda puru ala hinari kok ni doh hina rosu di pasawata mencetak kas bota api perjalanan itu paling nana itu hormat jalanan itu hormat polisi songo dia partu ni holongi gabogoi pajumpang pikiran pajumpang roha bahkan saat rodi rapul aku disok nah pasti pajumpang panatapan di keluarga Sigaling doh keluarga siahan dibuat nasi di bagasan tanyana anaknya sian keluarga Sigaling buruna sian keluarga siahan masih jauh kan padokan gugur mahadani Kristus maringana di tonga-tongamu diturbo kau di masa apostol Paulus tuh yang Kolose jalalau silona naumia di bagasan jalan itu manoktok di tampol-tampori satu perhatian dalam alai kopotomu ikopotota sosiru najazai asamardalan antongan saripeon nama si aholong asamardalan perjuangan saripeon nama siatusa didok diturpukot masih ajaran doh masih pahit sarupa pada dua padita doho anggia padita doho itu di konseling pastoral jala sebelum konseling pastoral ngagudak kita berdiskusi gabe padita maho di tongani ulom gabe inatani padita maho Kristin molo mendampingi padita Frans gabe padita maho di ulommu di huriana hinobasamu inang padita Kristin gabe amatani padita maho padita Frans molo di adopan ni ruas ni si Kristin ido narumikot maboto di dia hitang jalan mangula aha si ulauta uju di dia hita maringana gugun mahatani Kristus maringana di tonga-tonga munang di patuduhonido adong perjuangan bersama-sama mempertahankan secara bersama-sama bohado asasai mian hatani Kristus di tonga-tonga ni pardongan saripeo saimian hatani Kristus di tonga-tonga ni parsaurata mang dohot tamuina saimian hatani Kristus di keluarga ni Sigalingging dohot siahang asabui di bagasan perdalanan ni ulauni gok dame gok las ni roha jalan holong ni roha ala dua halak di padomu
dua halak nama rasik pikiran bahkan jenis kelamin di padomu gabe sada dongat saripe ikonadong perjuangan harus ada pengorbanan antara satu dengan yang lain. Ido saulak nari nadidok marsia caram hamu masih paingo tammahamu jala ido unok ni pardonga saripio ido unok ni holong dangadong nasi sutung mau dohonomu sama-sama sarjana dohita ni mumuse itu lah sutung mau dohonomu sama-sama padita dohita anom manakas mai bigio muna bohado parture ni di patorang jala di patakas marhiti hata ni dia batang di tonga-tonga ni aged dan di hurian hamu bawa hamu buru-buru bodoh secara intelektual umalo ho itonan alai konargahonom mudo padita France sigalingging ibana dong anggo amadiho boido gumali padita Kristin anggia alaingo mak kehadiranmu di tengah-tengah ni keluarga untuk membantu dia di tengah kelemahannya. Alani padohan gugun mahatani Kristus maringana di tengah-tengah muna hatani debatana mian jalagabe hamoraon hatani debatana iko suk-suk terus di bagasan perdalanan ni golu ni keluarga. Firman Tuhan harus selalu bagian dari konsumsi kehidupan kita. Asamolo dia do pihamu pian no tantangan ni ngolu. Dia do pihamu tantangan ni pagkobasyo. Hatani dia batang. Ido na mangalihon gugo. Ido na mangalihon energi positif tu kita. Ikotok-tong hatani dia batang maringanan. Di tonga-tonga ni nguluta, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni pakobasion, nang di tonga-tonga ni parsauran. Dangadong nasi. Unang bigi hata nasi. Laho menjaga keutuhan rumah tangga, unang bigi hata ni nasi, Frans. Unang bigi hata ni nasi, Kristin. Moloropian no di paradato di dok. Molo marsoal hamu rohamu tu hami rohau tu rohamu tu son dangadongi holan bagi siap parada tu tadui alai molo marsoal hamu roma hamu tu debatan gak usah bilang itu sama siapapun unak pabua pola tuomai unak pabua pola tuoma roho tu adopan ni debatan martangiang lopit tangan molorikot iko bawa memanak tuise babu ama tupadita nama masu-masu inang dohot tamu amang gudang nuaing akai anak kota akan amardong asaripi akan aposo dangadong lobi siat tulu tau bubar alaniaha alana gudang mangalu-alu to makna roh makna dia pini isom maho ninna muse marso waliban anggona huboto poda nina tua-tua moloro anak kona nang mardonga saripe tu bagasna ipaula gue mulak ko buru tu bagas ido poda molo adong nak kandas akka anak kota mardonga saripe sutung gabe dohot tita sebenarnya kita juga punya andil untuk membuat mereka cerai. Keluarga siahan, nunga dipilih kamu buru muna, gabe naposo ni debata. Keluarga sigalingging, nunga dipilih kamu anak muna, gabe naposo ni debata. Jalanunga di bagasa partikia sadario, nasida mardonga saripe, tanya kok kamu mah, nasida. Tanya kok kamu mah hanya doa taringot tu songo dia parsaripeon nasida pasah tamu tu adopan ni debata marhiti tangyang mu
Unak pola gudang atoi benang. Ola tangyak ko mamang. Unak pola gudang atoi nang. Guru hado tayo mah. Stopul. Oh sama. Kenapa enggak kau panggil udah emangku? Unak pola gudang hatai buru topul. Ijabu be buru topul dong. Ini buru tompul ini agak banyak sikit apa ya? Yang di rumah kalau kita enggak rem dia harus banyak close-nya di rumah. Tapi baik. Dak pola. Holong dorham tu padita peranson ya. Alai nga masih haholong akalahina dua. Asa molo didok hata gugun mahata ni debata di bagasa kamu ikut tata pertabori noni ikom manok tongi mangula ikom manok tongi mangarajai roha pikiran. Manok tong mangarajai roha do pikiranmu. Ada banyak. Kami lama konseling pastoral dengan beliau berdua ini, ada banyak cita-cita kalian ke depan. Mau jadi ini, mau jadi ini. Imanian nanaing urupa muna keluarga siahan. Iman nanaing urupa muna keluarga sigalingging. Doakanlah Tuhan akan menyertaimu. Molok pedidok boru siahan apa namanya? Siahan tiras. Ya, nggak usah kalau memang negatif itu nggak usah apa itu, nggak usah lakoni itu. Malulah kalau memang itu harus menjadi bagian dari yang tidak dibanggakan. Kami Nabi Tupulu, anggo di Nabi Tupulu pangemorin nah. Ternyata duk telusuri pangemor pat cobek dong. Makanya jangan lakoni itu. Ya nang ya. Saya lihat kau selama ini bagus, berkomunikasi bagus. Setelah menikah juga nanti bagus lah. Ya. Molo sahala padita iko patuduonommu mah. Padita. Inata ni padita, keluarga ni padita. Asalas rohani natoras, las rohani ruas ni huria, nani hobasammu, jalalas rohani hurion. Na makobasi pardongan sari peomu. Na padua hon didok maditur puhon masih ajaran jala masih paingotan di bagasan habisuhon dohot holong ni roha. Ido fungsi namar keluarga. Danga dong guru tahu namar keluarga. Molo ama saya holan naibana sidok natikos ngasalai. Ida hamu molo ama na jugal di jabu laos jugal lu sudi. Anak konni be jugal. Je akahita maon unak taba jugal. Lu maholat tikilaw mati jugal. Ido paddohan masih paingotan dohot masih ajaran. So tu ngadong ditongani keluarga guru dok. Alamat tanu macari holas syakir sanibana hepeng rupani so tu ngabe holang guru dok nga. Doh par hepengon. Ada porsinya ibu. Nagudangan porsinya kaina laho paingot to nakama. Unang pabor suho ninna rupani. Pabor suho di hepeng doh ditikim. Nagudangan makana kaina tahun apa don kontrol don. Itu juga kau Frans. Kalau diingatkan dengar. Mau lo pajoluhu singok-singok naik suatu ngopsai to nimu songoni. Alaikum adong nama si paingotan. Adong nama si ajaran. Hiri borohaku sahalak sia kamu nasi kola musi. Manang babu S2 manang babu S3. Alani kunang nama si ajaran. Ang masih paingotan ada berbagi tugas. Asaboi tulus ahananaing dituju. Kebersamaan itu bisa terwujud karena ada saling koreksi antara satu dengan yang lain. Tua kaina pe suatu ngadong na guru dok muinang. Alahamu mat sari rupani. Orang namangan do butuhan misonin hamu tua kamatai. Hargai mereka.
Ang gosongoni apalagi akaina na maraha per tiga alai bana matsari do amatai laut cubui be apalagi tiu idahas songoni olan namanga dotong mar pura-pura bebem namu hargai mulai paingot tamu akainang taringot tu bohado perdalanan ni gaya hidupmu ingot tamu maholongi rohana doi ayaw ko hamu akaina ipaluncas tutong kan nabirong gue bane ko bainon na ko nabotar hiye buhina ala ide botar halakan ada na isunti aha isuntikon asa botar sude buhinai laus duh ubu nga botar hape amat taidang lomorohana botar buhini natai na naturalima inna rupani saya koni paksa mulai paingo amat tapi hamuna boto hamu majala atu si hamu bagian ni holongi rohana doi ido hatani apostol Paulus tuhuria kolose gugun hatani debata napaduahon masih ajarak kamu masih paingotak kamu karena setiap manusia sejatinya tidak sempurna selalu punya kesalahan dan keteledoran di dalam perjalanan kehidupan molong hahurangata taloas dikoreksi unang juga dan adong ina saya holan nasiula na tikos sudi mula pala manuci piring dok manucia manusia bi ipudi mangalopa laos holani memulai sepudi saat tujuh li patorak-torak naso di boto hamudo tanggurungnya kamatai di luar narodi bana tujabu sahirana tugus ibana tujabu dangadok pola masalah di dahamu di luar banyak yang hina dia banyak yang menyepelekan dia banyak yang tidak peduli kepada dia laos Roma hamu tong musi dijabu tong di palia hamu amat tamu buama na utuk suitor manikok doi masih ajaran jala masih painota hamu na duang dia saudak nari rentan do hita balagi akka nasa profesio rentan sekali kita maul masih ajaran jadi masih paingotan najuk-juk tidak menggurui menahuruk nakin Kristin ingat sekali lagi kalau di tempat pelayanannya Frans ingat kamu itu seorang istri pendeta buka label kependetaan sodung gabi suluh mabai tes ni halak moloro mabuan mabai rotina moloro perhala duni huria molodangang roti garungi kolak baru leo sebagai seorang istri molobor hato Frans tu ingana pakobasion si Kristen ingok ma amat tani padita do hoisi buka label kependetaanmu cuci piring cuci galas bain tes nitamuena ini amang silakan minum ido nama si ajaran ido nama si paingotan di bagasan nima adong roha nama si urupan inang dohot tamu amang hurian itu hatang na dua ima na boy tapasahat tarnumu bitu anak dohot boru ni huriata di hamuna keluarga besar si galingging dohot keluarga besar siahan tung di bagasan las niroha mahamu di minggu-minggu advenon laho pabor haton anak dohot borumuna tu ulaon las niroha pasu-pasu pabagason di nasina tanya ko kamu ma saulak nari tanya ko kamu ma nasida buah kamu ma nasida di bagasat tangiang doa dan harapan orang tuanya kiranya itu menjadi bagian dari penyempurna sukacita pendeta Frans dan pendeta Kristen rumah tangga ni naposo ni debata ima rumah tangga manak pardongan saripeon nasay toktong mangasahon nasi do tolong ni rohani debata nasay toktong madok mulyate tu debata ala ibana do marmudu-mudu jala ibana madongani
hut mamasu-masu narikot didiruin munabema sarihok kamu idong ngulun yaka naso porsia alain waing nunga dibuat kita tungulu manarihon narikot di dongata sarihom ma narikot di keluarga sarihom ma narikot di huriam nani hobasam jala sarihom ma narikot di Tuhani margogo mahamuna margogo mahitam nang sude keluarga besar sigalingging doho naniotang munang keluarga besar siahan doho naniotang munang huriata nadong nadi hobasi nasida nasian abbar halim adong do disotahin laksahado nasida nasian abbar halim marlas marohamuna kainang doho tamu amang nani hobasan ni Pandita Frans doho na hinobasan ni Pandita Kristin saluhu nama di bagasan rohamandok muliati hitam sisada tangiang talopit tangata songonet demuna nakin doho nanangid dehonomuna dope. Itulah doa-doa kita kepada Tuhan, kiranya anak dohot boru ni debatam di bagasa partikianon manakasma di bagasan las ni roha asa di ujung ni turpuhon di dog edehok kamuma di debata edehok kamuma debata di bagasan rohamuna marroha hamoleation. Mengucap syukurlah kepada Tuhan atas segala kebaikan Tuhan di dalam perjalanan kehidupan kita. Berangkatlah, raihlah kemenangan dan sukacita itu. Nikmatilah sukacita dari Tuhan. Pendeta Frans dan Pendeta Kristin, Tuhan bersamamu. Mertangi yang mahita. Mulia tema dihowali Tuhan Jehovah Tuhan nami marhiti Kristus Yesus dihatam naung saur tutonga-tonga nami. Pasu-pasu mahatami Tuhan asang giat naposom Pandita Frans dot Pandita Kristin gabi naposo nasetoktong makatidak ko dengan diwasam makamulatehon saluhut asini roham ditongani rumah tangga nasida muse dukosa di pasu-pasu ko nasida marhiti huria pasu-pasu nasida jagai tuturi ajari jala manok tong nasida gugun hatami ditongani keluarga nasida manok tong nasida masih ajaran jala masih paingotan jala manok tong nasida mandok mulia itu ubo kami mana keluarga si galingging dohot keluarga siahan asa homa Tuhan nama nuturi nasida homa Tuhan namang gohilas nirohan nasida sian nama meleho naka anak dohot boru nasida tu huriam laho mangula-ulau mu ditongani huriam satu partikian nomor las ni rohana sidang laho mangudur honana dohot boru ni huriami napi nalu mehom tutongani keluarga na sidang di bagasan las ni rohana sidang nang manguduti ulaon sadarion olah di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tak terhilang para tak terhitung anugerahmu betapa agung dan mulia Engkau Tuhan.
kana pinar hamaul ni di batang ditahi rohamuna don waing neng marbagas aledak tamahala Kristen marbagas songon nasotunganda di batang atok tangiho kamu majolo hatani di bata taringot turuhu ni pardongan saripeon ni halak Kristen. Jadi ditopa di bata majol mai tumiru rupana ditiruaton di bata laho manopai bang bawa dohot boru-boru nasida ditopa dung ditopa di bata jol mai dido ibana mah dang dengan sasada bawai pujung ubahem madi ibana sada boru-boru pangurupi bahen akupna alai siam mulana idope di hatotop panai bawa dohot boru-boru nasida di bahe alani tadi konon ni bawa do amana dohot inana patopon dirina tu neolina nagabe sada daging do nasida na duai asa dada dua be nasidang tung sada daging do akup ni didok Tuhan Yesus ganup na paulakon na neolina ia soalani na marmainan na palakupos do pangalakup donang na mabuat nasirangi atong na pinadomu di debatang dang jadi sirangon ni jolma songonodo didok debata tu bawa hamu akabawa haholongi hamuma pardi hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi huriai jalan nama ngaleho dirina humokopsa unang muruk kamu dopak nasida ikom marroha hamu madongani nasida sangap baik kamu nasida songon dongan panean dihangoluan nasora sudah dungi songonodo didok hatani debata tuakka buru-buru dioloya kaparo puamma bawa nabi songon pangoloina di Tuhani ai bawaido uluni pardi hutana songon Kristus uluni huriai kopoto porman toman mardongan halap bohon dohot hademahon ni todi parangini boru-borui ima narga dijoloni debatang dohot di joloni jolma atok songonak kanamar parangihon hatani debata mahamu sumulukon parasini rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu masih pauneuniam mahamu dohot masih asia-asia saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangisahioni daumai siakam alai digijang ni saluhut nai masih haholongam mahamu ai ido rahut ni nasun denggang dungi dameni debatang ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahemuna marhiti-hiti hata manang pabahenan toktong mai marhiti-hiti goar ni Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulaumu atong nunga dibigi hamu hata ni debata taringot turuhu ni pardongan saripioni namanukum mauju molo diho wale pangoli padita Franz Jagardo Nathanael Sigalingging olodoho makajong jokot di jolo ni debatana uboto saluhut doho di jolo ni akadongan na pungu di son na di pangidor hamdo si padita Kristin Juliana siahan nani ririt mon gabe dongamu saripe
Olo doho makaholong ibana siya nasa roham. Ot mangulaho siya nasa gugom. Kuhut marparangihon parange nabadiyang rap dohot ibana. Naulo doho mga juaju dohot hagalion na tungsurang humurang parangena. Jalana sotupa paulahommu manang tadi konommu ibana. Paima disirang hamatean hamusugot. Molo naung sadaroham mangului saluhut nai dokma. Namanukum mau doho diho alinang Pandita Christine Juliana Sihan iriri ni Pandita Franz Jagardo Nathanael Sigalinggingon bahen dongan na saripe. Naulo doho makajong jokot di jolo ni debatana boto saluhun. Doho di jolo ni akadongan na pungudison na dipangido rohamdong Pandita Franz Jagardo Nathanael Sigalinggingon gabi sinodukmu. Olo doho makaholong ibana siya nasa roham dohot marpangalaho nature maradopon ibana. Dohot marparangiho parange nabadiyang pabuah halak Kriste ko. Jalana sotupa mahilolokko. Manang tadi konomu ibana. Paima disirang hamatean hamusogon. Molo naung sadaroham mangului saluhunai. Dokma. Atong masih leona tangasya memahamu pabuah ni pada muna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maham. Di sodako Tuhan debatama buhina Tuhamu jala asima rohana midaham. Di dopakon Tuhan debatama buhina Tuhamu. Jala di pasaur honma damena tutod di munabi. Amin. Pinasa mak tu parhalado ni huriata. Molong naik si pasahaton na sida. Kemenangan naik pasahaton ni huriata atas nama huria dari kemenangan Alkitab songon firman Tuhan nangalong di bagasan ni Alkitab pun manang hatan lain selain firman Tuhan alani naking agama sidok amang pendeta songon batu perbadananmu kami dang mengajari kamu do lebih pendeta lebih sitiruan sebetulnya lai bergogo mahamu markita tenang namete malopin aku wasat kami dalam kamu mah do dengan niroha selamat berbahagia mah di hamna dua teh di mana boy kata kami.
Alia mana mina di bantu bantu. Saya tidak berbagi sama saya roh saya sama malam di Tuhan di bantu bantu kau semua di bantu bantu. Yang Tuhan bisa dari bantu siapa? Saya sama saudara semua pada sana. Asih rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohani di mata aku. Dohot parsauran ni tot di porbadia Muhammad dohani hamu saduhuna. Amin.